Happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you. Denina Omson pa suang masa khat ngal mu. Teu na san ciuciu mai. Pa Suan Khai hong ding dio. Pa Pi Thak Liklek. Abraham Suan Khai. Koi om a? Ai, hua lamah nana security te na huh hi vak e. Cia, Tulsa sang ka CNP zong kimu lo yo so dei. Siapa nong ding toto pak diam. Khut bena ta muak dei ne. Denina nana kio na holim khau ngina. USA ma nuam hi mawk e ci hi ma CNP na. Tulsa ten za ta hen ci la dia. Tuni decoration hong bawlsak khangnote nasia mahmah uh ei maw hi na, amau zong hi pen nitak nai 10 pana zan nai 1 dong a buaipih den ciang man kizaih lo peuhmah ciahsak lo ding maw. Ciahsan lo ding. Tua ahih manin ah ciang i deihdeihna mun view lai-in ah kizaihzaih a ding hiang cih maw. Lungdam kohna i pahtawina khut beng zaih ni decoration designer te nih ahi zongin ah huh khangnote khempeuh Topa'n thakin thupha hong pia hen. Tuni lungngaih khop dingin ah thulu hong hehpih i Pa ci hangin ah Lai Siangtho tang bulphuh dingin ah Late nambat 103, tang 13na le 14na. Pa in a tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Bang hang hiam cihleh amah in eite pianna hong thei hi. Eite leivui i hihna a phawk hi, ci-in. Pate Ni ci-in ah Father's Day. Google khawng search ahi zongin ah, banner tuamtuam, Facebook khawng, website khawng, online tuamtuam ahi zongin ah, pawlpi tuamtuam le mun tuamtuam ah en le hang Father's Day, Pa Ni ci-in ah a tamzaw in kigelh a. Hi-in ah mimal khat ciat a dingin ah Pa Ni hi a, lompi in ah i bawlkhop ciangin ah Pate Ni ahihna tua a masa in ah gen nuam hi hang. Topa in i pate thakin thupha pia kim ciat ta hen. Pate Ni i cih pen a piankhiatna thu tomno khat gen masa nuam hi hang. Tuma kum 4000 hun lai, kum 4000 hun lai in ah Babylon khuapi ah tangvalno Elmesu, Elmesu a ci khat in ah, amah in ah tungman tungah bang gelh hiam cihleh Pa Ni, Father's Day ci-in ah tungman tawh gelh hi. Babylon hun lai in ah laidal cih khawng om nai lo in ah tungman ciang ahih manin ah tungman tungah Pa Ni, Father's Day ci-in ah a gelh pen, tua in ah a pa a lungsim damsak, thahatsak, a pumpi damsak mawk hi, cidamsak mawk hi. Tua ahih manin ah a khansausak hi. Tua ahih manin Pa Ni cih lai gual khat, tomno khat a gelh bek nangawn zong a pa dingin ah, ei Zomite pau le vitamin A pan Z dong kicing hi mawk ahi ve. Tua ahih manin Pate Ni i bawl tangtangna in ah a thupi mahmahna a masa in ah i gen nuam hi hang. America leitangah koi bangin ah Father's Day, Pa Ni, Pate Ni hong kipan hiam cihleh, US i nitumna lam Washington State, Washington DC ahi lo zaw maw. Denin ah a mai-a hong tu i pu, Pu Kham Tan, America hong tun tungin ah Washington State ah hong tu masa in ah, a tunna khua pen Spokane ahi ve. Aman zong thei lai kha in cin. Tua Spokane khua a teng nungak Sonora a cih nu in ah, pate ni hong piankhiatna America leitang a ding ah a bulpi hi, ei pau in cin a nakpi hi ci gen nuam hi hang. 1909 kum in ah aman a pa a zahtakna in ah idea ngaihsutna khat hong neikhia in ah, pate ni, pate phawkna, pate pahtawina, pate zahtak piakna ni khat nei huai mahmah hi, pate pen a manpha mahmah hi, thupi mahmah hi ci ngaihsutna hong neikhia hi. Koi bangin a ngaihsutna hong nei hiam cih leh, ama unau guk pha in ah a gukna a suah tak ciangin ah a nu'n sihsan. A nu'n a sihsan tak ciangin a pa in, aw, hih ka tate ken thasan in ah, amau mailam thu ding pilna lam ahi zongin ah, mailam khantohna ding tuamtuam nasep silbawl ding a kipan in ah, thu-um mi ahi mah bangin ah biakna ding, biakna lam ahi zongin, ei pau in ci leng, leitung thu, vantung thu ken tha ka san kul ding, mawhpuak ka lak kul ding hi ci-in ah, a pa in ah zi nei kik lo in ah, a tate i mailam ding mawhpuak la in ah, a tate pen mi thupi, milian suahto mawk hi. Tua ahih manin ah a pa i a tate tungah itna a neihna, hehpih a neihna, a hanciampihna, a panpihnate a ngaihsut ciangin ah, pate ni pen neih huai hi ci-in ah ngaihsutna hong nei hi. Tua bangin ah hong om tak ciangin ah, bang ni hoih ding hiam ci-in ah hong ngaihsun in ah, a pa i suah kha, June kha in ah, pate ni phawkna neih huai hi ci-in ah Washington State Spokane khua mah a om lai un ah, 1910 kum June 19 ni in ah, ama i makaihna tawh a pa pahtawina tua ni in ah na na nei uh hi. Tua bangin a hun teng pai in ah 1924 kum US kumpi President Calvin in ah tha na na pia in ah, pate ni gambup a phawk ding, neih ding hong tangko hi. Lam khat panin ah US te kalsuan zia i theih mah bangin ah kumpipa thu bek tawh hong piang lo in ah, aman 1956 ciang dongin ah ama i thapiakna banzom in ah Congress a cih Hlutdaw ah tua hong kikum toto in ah, Hlutdaw ten ah kum 30 khit khawng ciang a tiamatpih uh pan hi. Tua bangin ah kumpi President Lyndon Johnson in ah hih June kha nipi thumna pen pate ni hi ding in ah hoih ka sa hi ci-in 1972 kum in ah letmat thuh hi. Tua bangin ah letmat thuh tak ciang zong temporary zazi hi pan lai. 1972 kum ciangin ah President ahi Richard Nixon in ah a tawpna penpen ah hih pen a kipsuak ding, zazi hi nawn lo, a kilaih themthum ding hi nawn lo. US a ding ah official တရားဝင် ရုံးပိတ်ရက် dingin ah kipsakna hong nei in ah tuni ciang dong US ah June kha nipi thumna pate ni, pa ni, Father's Day ci-in ah kipsakna nei hi. Tua sungah a nu i, a nu a phawkna in ah bang na ngaihsut hiam cih leh, hong nusiasa pate phawkna in ah bang hiam cih leh, a kang, na pasak hamtang in ah, hih pen cia tui zawng in a san in na ngaihsun mai un ah, hong dampih lai pate phawkna a san ci in ah, Father's Day, pate ni ahih nak leh a kang le a san hi ding in ah, Rose Nancy pan ei pau in ah lingpak hi ding hi ci-in tua nangawn zong a na kipsak uh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni, tun ciang dong America te i huzap ci mai diam, a diakdiakin America le Canada pen amau innkuan khat bang, gam khat bang a na a vaihawm khop uh tam mahmah ahih manin ah Canada te in zong zuihpih pai in ah, tua ciang Asia te in zong June kha nipi 3na pen pate ni in ah na na zangin, ahi zongin ah Spain cihte pawl, Belgium cihte pawl in ah March kha 19 ni in ah na na zangin ah, tua tak ciangin ah Sweden te in ah November kha in zangin ah, New Zealand te in ah September nipi masa in ah zang hi cih tua a tomno in ah gen nuam ing. Gen thei zel mah bangin ah pate ni, nute ni cihte pawl Lai Siangtho a la om lo a, suah ni cih khawng zong Lai Siangtho in ah, birthday bawl ing cih om lo a, bang dia ei tapidaw ten biakinn a bawl i hiam ci zong dotna om in, lunghimawhna tuamtuam zong in om in ah, pawlkhat ten thupi lak in, pawlkhat ten ngaihsutna ciang le dotna ciang tawh om zong om in ci-in ah, ahi zong tuni in ah i gen nop thu in ah, pate ni i bawl zongin, nute ni i bawl zongin ah, birthday i bawl zongin ah, te naute, leitungah suah ni khat a hong pia Pasian hi a, i sih ding ni zong a hong ciangtansak Pasian hi. I nu, leitungah mi bang i pian theih nading i nu hong pia Pasian hi in, pa hong pia zong Pasian hi. Tua ahih manin ah bang ni bang ni i bawl zongin ah, hih hong piankhiatna a bulpi i biak Pasian phawkna, i pahtawina in ah nei khawm in ah, nei hamtang in ah hi peuh lehang, khelhna om lo in ah siatna om lo hi cih tua zong gen phapha nuam ing. Tuni in ah tam gen ka sawm kei a, tomcing in ah i lungngaih khop dingin, pa i cih pen kua hiam cih leh, father is a protector. A hong dalpa, a hong kemcingpa ahi hi ci-in gen nuam hi ing. A diakdiak in ah America om i hih manin ah pate thupi pha mahmah hi. Zogam ah i om lai, Kawlgam ah i om lai in ah i zak ngei khol loh pen bang om hiam cih leh, allergy cih khawng za ngei khol kha ngei. Depression cih khawng za ngei khol kha ngei. A lungkia mahmah om phial, "Aw, nang na lungkia maw?" kici ziau in ah, a depression cih kammal zong kithei khol lo lel lai ve. Hun khat lai, inn lam ah i om lai in, allergy ci in, "Aw, nang hak ciai maw, bang ci in a ci peuh thak ve peuh," kici in ah. US i tun tak ciang allergy cih dan ah min lawh om dan mah bangin ah, America i tun tak ciangin ah inn lam ah zong om lo ci hi lo napi in ah om lua hi. Ahi hang min le puam a lawh a om lo pen bang hiam cih leh, sexual harassment. America thupisak mahmah hi. Sexual harassment cih tak ciangin ah, numei hi zong, pasal hi zongin ah, numei pasal vai-ah kinop neh lo ding cih pen thupisak mahmah hi. Nasem khawm khawng kisai lopi khawng a kikawi phei ziau. Ai ke lai khawng, kinohna dan a lai khawng kikhak cih khawng, lim hoih lo khawng kilak cih khawng, kikhak cih khawng. Ai kei leh nang bang pen nautang hi ding in ah, na makaite in ah, kam hong sawl nuam, thu hong dong nuam a kinei, hong dong ziau lo in ah hong sawk phei sese cih khawng om thei hi. America. Tuate pen lauhuai mahmah hi. Inn lam ah om hia leh om khisa. Kikhawm tuak in ah kikawi phei ziau mah tawh. Kikawi mawkmawk deih tak a kikawi lai a kingai cih ziau bek lo. A kingai hi leh zah biakinn pua khawng leng phadawm lai ven cin. numei pasal, nupi papi, ahih kei leh nupi le tangval, ahih kei leh papi le nungak, kinohset, kisak, kinaksat lo, kisai ci kei maw inn lamah. Ahi a leh. Ahi zongin America a hoih bek ciang om mawk hi. Tua ahih manin ah tua pen en inn lamah om napi in i theih khak loh hi. America thupi mahmah hi. Tua ahih manin i tate in ah tua na tuaktuak ta uh hi. I tanute na tuak ta in, i tapate na tuak ta uh hi. Tapate in bang tuak dei ci kha dih. Tapate in bang tuak hiam cih, pasalte in zawl thu na kuppih uh hi. I tapate tuah maw? Pasal le pasal zawl thu kikuppih. Tua dan bang i tanute zong, numeite mah in zong zawl thu na na kuppih in, ahih kei leh pasal ahi, papi ahi zongin, tangval ahi zongin ah, tua danin ah sexual harassment cih kammal siangtho lo, nopnehna kammal na na tuak uh hi. Kammal bek hi lo in ah lim kikhakin, message tuamtuam kikhakin, ahih kei leh a khut tawh sawkin, ahih kei leh a khuk tawh, khe tawh sawkin ah, tua dan i tanute na na tuak uh hi. Tua bang ahih tak ciangin ah, amaute in ah muanhuai pa hong lunggulh mahmah hi. Oh, kei hih nu in hih pan hong nopneh cih pen na sa mahmah hi. Zong lau uh hi. Tua ahih manin ah a ihmut theih loh hun om hi. Mi lakah kihel ngam lo, mi lakah suakta lo cih khawng. Ahih kei leh om muanna lung ngaingai. Cihte pawl amau a ngaih, a om muan uh a thu a ngaihsunsun ahi. Biakinn pai leng kua tawh ka kituak tam? Ahih kei leh sang pai leng school bus tungah khatpeuh in hong sawk tam, khatpeuh in ah bang hong hopih tam, ci ahi zongin ah. Ahih kei leh ka email hong leng, ka Instagram hong leng, ka WhatsApp hong leng, ka Facebook hong leng, ka Messenger hong leng, ka phone hong leng, bang message lut tam, lau uh hi. Tua bang mun tak ciangin ah, pate in i tanute, a diakdiakin i tanute a dingin ah protector, a dal ding, a lungmuangsak ding pa kisam mahmah hi America. Tua ahih manin ah, i tanute in hong gen ngam nading, i tapate in hong gen ngam nadingin ah, kimainap bawl kul hi. Kimainap bawl kul hi. Kawlte pau, Mangte pau, open mind. En, i lungsim i hon kul hi. A hun zui in ah, bangci, na sangkahna haksatna na nei hiam? Na nasepna haksatna na nei hiam? Kikhopna, na paina haksatna na nei hiam? Na social media, na phone zatzat leh haksatna na nei hiam? Paten dong ding hiam? Paten dong ding. Te naute, tuni in ah, pate ni in ah, tha kipia nuam ing. Tua ahih manin ah protector thupi mahmah hi. Pate, tua dinmun ah i om nading. Inn lamah i om lai in ah ci diam, ahih kei tu mahmah i tate in ah, "My dad is my hero." Ka pa pen bel kei a ding tuyegaw. Ka muan pen, a hat pen, a pil pen, a siam pen ding hong ngaihsun hi sa mai i tate in maw. Tua ahih manin ah nang a muanhuai ah na om hiam? Lungkhamna khatpeuh, thuaksa khatpeuh a tuak ciangin ah hong ko ngam ding pa na hih ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih kei, bang hang hiam cih leh hong ko ngam kei leh, Mangten trauma ci, lungsim meima, kithuap, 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 a sawtna ciangin ah, dena i gen depression ci, lungkiatna khawng om thei. Tua ngaihsunsun a ciang sang a kah kah lai a sinsin uh hang a, a pai liamliam bekin mat hoih ngah thei lo. Tua ahih manin ah i deihsak mahmah ngimna tupna, amau a nei uh ahi zongin, en i neihsak ahi zong, a tun nading zah a tun lohna uh in ah bang hiam cih leh, dena i gen, amau lunghimawhna, lungkhamna, lauhna, dipkuatna patauhna hun khat a na nei nginge ahi lam tua pen tuni in ah, pate nute kiphawksak nuam hi hang. Nihna, the provider. Pate i cihte pen, ei pen provider cih ciangin ah, Kawlte pau le thauhpantu. Ei pen i zi i tate a dingin ah a piakhia dingte hi hang. I lungsim, i thahatna. Lai Siangtho gen mah, pa, ka pa tungah thahatna na guan a ci mah bangin ah, pate pen thahat hi hang. Tua ahih manin ah i zi i tate nek ding dawn ding, sin le ten ding, zat kisam het lo a, a pia zote i hih nading pen hanciam ding. Tua tawh kizui in ah nuten hong huh ding, hong panpih ding cih pen i theihsa ahih manin ah, tua zong pangkhawm a provider i hih ding thupi mahmah hi cih gen nuam hi hang. Siang gen mahmah leng, nungak khat in ah tangval khat a phi pia, nang nong ngaih bangin ken zong hong ngai ing ci a phi a piakte kuate hiam cih leh a muante hi ziau. A mel a hoihsak pen zong hi pah lo kha ding hi. Pil a sak pen zong hi pah lo kha ding hi. Siam a sak pen zong hi pah lo kha ding hi. A muan pen, aw, hih pa tenpih leng, ei pau in ci leh hong vak zo inteh, hong makaih zo inteh, muang ing ei, ci hi gemgam sa mai ve maw. Tua hi ciangin papite zong hampha veve hang maw. Hong muan mana, hong muan mana, a phi hong pia, hong muan mana, hong tenpih ning i cih pen numeite in hong san theihna in ah, a hang tampi om kha inteh, ahi hang a tamzaw thamtham hong muan man hi. Tua ahih manin ah i kiten khit ciang, zi le ta i neih khit ciang, innkuan i makaipi i suahtak ciangin ah muan ding ahi lam pen thupi mahmah in ah, hong muan pen, hong muan pa ahi ding thupi mahmah. Tua mah bangin hong muan theih nadingin zong en i hih theihna zah amau i kitangsap i sik ding, piak ding, tua pen a thupi mahmah hi. Lai Siangtho tampi tak en le hang zong mawhpuak nei ngiat hi hang cih gen nuam hi hang. Deih dai genna tungtawn in ah, hih tun tu laitakin ah, Pathfinder break ci hangin ah, cell group break tawh kha nih sung break hangin, nung a beisa kha nih kha thum sungin ah khangnote kaikhawm in ah, nai langta khawng sianu tawh ka holimkhopna bang gen ka hiam cih leh, den a i gen, na sangkahna uh ah, na nasepna uh ah, na zinsuk na zintohna uh ah, biakinn ah ei phial zongin, tua bangin ah a kilawm lo in ah kammal hong zang, nopnehna tawh a khut ban hong sau kha, a khe hong sau kha khawng, ahih kei leh lim hoih lo khawng hong khak cih khawng, ahih kei leh kammal hoih lo message, a lip, a siangtho lo message hong khak khawng hong gen un. Na nu na pa te kiangah na gen ngam kei phial zong hong gen un. Kong panpih theih zah hong panpih ding hi ung, ci-in ah khangnote na vaikhak hi ung. Bang hang hiam cih leh tua amau a lauthawng manin ah, a patauh man, amau sangkahna, vaksuk vaktohna, confidence nei thei lo, lungmuang thei lo, khamuang thei lo. Tua ahih manin ah provider, amau i lamet, i khangthakte i a lamet bang, tua bang panin ah amau tha pia ding, lungmuanna a kuppih thei ding. Vai khat peuhpeuh tuakna khat a nei uh leh, en amau kisap a huh thei ding provider pen hong lunggulh mahmah hi, hong lamen mahmah hi, cih tel ka hih manin ah tua a hanciam hi ung cih zong, tua zong phawk lai tawm behlap. A thumna, disciplination. Pa i cihte pen sikan, Kawlte pau leh sikan tawh limtaka i zi i tate a makai dingte hi hang, cih nuam hi hang. Tua ahih manin ah i hihna bangbang pen i zi i taten hong etteh hi, hong zui hi, hong mitsuan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Numei nupa pen khamtung nung i kidem ciang ci ei zong, khangluite in ah lei le ha zong kipet thei i cih mah bangin ah i kinial hun zong om ven ci-in ah, sung khat a piang lai zom nangawn zong i duh kibang lo, i deih kibang lo, i uk kibang lo in ah nupa bel gen na vet om lo ci ni. Ahi zongin ah pasal khat i, maw, papi a gen thu pen a zi in ah thupi in sang hi. Hong manzawh lo hang, i tate hong manzawh pah lo hang thupi in sang hi. Tua ahih manin ah i hihna khempeuh, i gamtatna khempeuh, an nek tui dawn a kipan, silh le ten a kipan, vaksuk vaktawh a kipan, sikan i neih ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh pa i cih pen, pa cih ciang bang hiam? Tangval hi nawn lo cihna hi. Zi nei ta cihna hi. Tua ahih manin pa cih tak ciang a tangval dan khawng a vakvak thapai ding cih khawng, tangvalte tawh kithuahthuah ding na peuh, kimawl den thapai ke ding na, zi le ta vai sang a, a tuamtuamte tawh hun bei ke ding cih pen i tate pen en limpha a lak het lo suak mawk hi hang. Tua ahih manin ah ei i gualnopna, ei i nopsakna zong i zuih zong om ven ci-in ah, ahi zongin pa i cih limlim tak ciangin sikan i zuih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah i tate ahih kei leh i zi in ah na khekhap hong tawn leh, nang sikna, nang kalsuanna bang tektek in ah hong zui leh na lung a kim diam ci-in ah gen ni hang. Nang zingsang thovak den ke in ah na zi na taten tho baih ding cih bang hi thei lo. Nang kikhop lap lo zel in ah amau lap ding cih dan hi thei lo. Tua ahih manin ah innsung innpua tansian zi sianthona kipan, kampau luhekna kipan, biakna sunga kihel dana kipan, pate in ah sikan i neih mahmah. Te naute, tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Pate pen a hong i zi i tate ding ah model show, tun model show ci-in ah i sungah lim hong kilak ke in ah, mipi khempeuh in ah, kahto le la ento in, tuaksuk le la ensuk in, pheipai le hih bang i et dan ah i zi i tate hih bang hong en en hi mawk hi. Hong en en hi mawk hi. Tua hih bang ei pen i zi i tate ding model hi hang. Tua ahih manin ah sikan, hih discipline limtakin ah i zat ding thupi mahmah ahi hi ci gen nuam hi hang. Gentehna, nitak lum baih ding i deih leh ei zong lum baih pah ding. Hih dan a kipanin ah i nuntakna khempeuh innkuan a dingin ei pen sikan i khun ding tua gen nuam hi hang. A zom ah i gen nop thu in ah bang om lai hiam cih leh, a good father focus on raising good adults, not just good kids. Pa hoih i cihna pen bang hiam cih leh, i tate a neu lai panin ah a gol ciang dong mawhpuak a nei hi lo hi. Tua ciang bek a khansuah ding hi kei a, a gol khitna dongah a khansuah dingte hi. Amen. Tua ahih manin ah a gol uh ciang uah koi banga zi nei ding, koi banga a zi makaih ding, koi banga a pasal panpih thei ding, koi banga a tate makaih thei ding cih pen neu tunga kipan en a khansuah i hi hi. Tua ahih manin ah, he spends quality time with his children, engaging in activities, conversation, and bonding experience. Tua in ah pa in ah a tate tawh quality time, a manpha mahmah hun zang khawm hi. Engage in activities. Activities, lo siam uh tuamtuam. Kimawlna ahi zongin ah, gualnopna ahi zongin ah, i tanu, i tapate i nopsakna zong va zui, va kha, va dawn, conversation, va hopih ding. Tate bang nuamsa, bang lam gen leng nuamsa. Ei nopsak bekbek gengen lo ding in ah, amau nopsakte conversation and bonding experience. Tua ahih manin ah tua pen amau zong sangsak ding, tua sungah khangsak ding, tua sungah amau kibualsak ding hi hang ci gen nuam. Tua ahih manin ah pate in ah i tate pen lawm banga i neih zawh ciang bek den ah i gen, a lungkhamna uh, a lunghimawhna uh, a patauhna uh hong gen ngam pan ding. Hong gen ngam leh en a hun lapa na na dal man ding, a hun lapa na kem man ding, a hun lapa en na makaih man ding, a hun lapa en na panpih man ding. Tua hileh a lungsim pumpi kha cidam ding hi ci tua gen nuam hi hang. Fathers play a major role in preparing children for life outside the family. Pate i cih inn sung ciang bek hi lo hi ci. Inn pua zong, i tate i inn pua a nuntak nading zong en a kimawlpihpih, ei major role, ei a kimawlpihpih a bulpi pen hi hang. Inn sung bek a i tate makaih hi lo. Inn pua zong a gamtat zia ding uh, a kampau zia ding uh, nasep a kuan zia ding uh, a sangkah zia ding uh. Pate in ah en hih pana, inn sung pana a gelpihpih, a vaihawmpihpih, a panpihpih den i hihna tua gen nuam hi hang. Father's level of education and success on the job is linked. Nasep hoih, nasep pha a ngah nading, sangkahna ah, nasepna ah, a hihna khempeuh ah lawhcinna a ngah nading zong pate a panpih pen i hi ci gen nuam hi hang. Nidang inn lam ka om lai in ah Kawlte ah ka thangah mahmah om hi. Kawlte ah a hoih lo zong tampi tak om e, ka thangah mahmah bang hiam cih leh, sangkah khawm in ah ko hi la ua la, kei zong Kawlte khawng tawh kiphinphin kinono ding cih khawng nuam a sa pawl ka hi ve. Gual nuam ding. Ahi hang sang ka man lian uh ciangin ah Yangon tuaksuk hi in ah, ka tuak zo kal khat khit ciang nasep ngah pah hi. Nasep ka ngah uh ciang bang ci hiam cih leh, sang a ka kiphinpihpih, ciahnuih ka bawlpihpih. Volleyball bang kei bang civil engineering pan let zui sen hi lai. Cih ciangin ah gual nuam mahmah khangno khat ka hihna tawh, nasep ka lut uh ciang bang ci a, a engineer dan lulu om leuleu thei ve. Kal khat zong pha nai lo a, hih pa om dan kilaih thei, kilaih vat se le ci. Ei, bel, bel, ciak ciak nom lai mah tawh hi, ei, kei hi na. Oh. A hoih hi mawk. Ahi hang tua engineer lambu dan a hong om tak ciangin ah a kiphasak kei pah hi lo. A sam hiat dan hong laih ei ve. A puansilh hong laih. Tua hi ciang engineer khat in nuai a kua dawm ei a, lettama pazan. Zangkong kom lai bang kei Kawl khu khua, lettama pazan 50 pen deih bang a kisawl ei ve. Ahi hang ei sa ka lawm Kawlte dan a om thei lo ka ciang a, Kawlte zaktak za hong zakta lo mawk hi. Ka lawmte pen om khaukhau pian a, taipong khawng silh pah lian luat in a, tua ahih manin ah lawhcing zaw deuh pah mawk hi. Te naute, America tate i, ei pen amau a dingin ah major role, a makaihpih ettehpih i hih mah bang, i makaihna khat peuhpeuh, nasepna maw, pawlpi ah maw, innkuan sungah maw, ahih kei leh kimawlna maw, veng le paam sungah maw, lawm le gual sungah maw, makai khat i hih leh i taten hong en hi. I puansilh nikten, i samhiat dan a kipan, inn bang a leng la hong hawh tak ciangin ah, zanlupna puan tawh i om leh i taten ah muhdan a tuam dang thei. Ahi zongin ah, aw, leng la hong hawh ding ngenten ah, aw, Pa Pau teng hawh ding maw? Aw, i pa pen puan hong laih, hong laih lian de. Aw, Tena ka pa pen inn omna tawh, a kasa bombi tawh, sawtcia tawh om lel pen, tu-in a lenglang pai tak ciang puan laih lian. Tate in hong etteh pai. Tate in, oh, ka pa pen na hi mawk e. Ka pa pen tuni sum dong ding kiseh, thungen ding kiseh, worship makai ding kiseh, musician ding kiseh, ahih kei leh pawlpi sungah tua panmun ding kiseh in ah, nidang tawh kibang kei. A puansilh dan hong kilang ei. Hong kisil sitset ei. Zimui hong kap ciuciu ei. Ka nu pen muksan dang nu pah lian ei tuni. A nikte na puansilhte, a puansilh a kipan. Nidang bang kei hong ci ei ciang, i taten, i tanu, i tapaten hong muan dan, hong muh dan, thupi hong sak dan pen kilamdang pai. Tua ahih manin ah lawhcin nading khawng, pilna lam, siamsinna lam khawng i tate ahi ciang khat a tun theih nading pen, nu le paten pen ei a model pi i hih nading pen tua pi mahmah hi ci gen nuam ing. Father stand for faithful. Pate i cih pen citak mahmah ding thupi hi. Citak mahmah ding thupi hi. Cihtakna i cih in ah tuni le zing ciang kilaih ziau, a gial kilaih ziau cih citak kici lo. Nasep zo lo khaw khawl ziau cih khawng, a gen le a tak kibang lo cih khawng. Malaysia, tu mel tur sa mah Pu Mang Keu te a ci khat pen bang hiam cih leh, nidang a ama kheng ka gen ciam ni na ka gen, ei kheng pan a tur sa ta hi lai maw. Bang gen hiam cih leh, amah pen a dam dide lel dan hi. Lawmten, ei, mun khat a kiciam in ah, hong paipai ta ngei ci. Thei mahmah lo. Nai khat ciang a, kai si cia ci. Tua leh tung thei nai mahmah lo cia. Nai nih nai thum khit ciang a, aw, tun kei tho lian ngei ci. Nai nih nai thum khit ciang a tho pan hi tuak hi. Tu mel a man mel tute pawl ama i nidang a a dante hong genna hi. I kampau le i nuntakna pen i tate hong en ahi. Aw, ka pan tua nu tua pa kiangah tua ci ve na, tua danin gamta kei ve, hong en hi. Ei pen model role hi. Hong en hi. I lawmten hong en hi. I pawlpi miten hong en hi. Tua ahih manin ah i tate khat ahih nading ciang a tun zawh lohna, lai siamsinna lam ahi zongin ah nasepna a tun nading ciang a tun zawh lohna in ah, ei pen nu le pate na na citak lo thei hi hang. A tawpna ka gen nop thu ah, nu le pate i cih pen, tu laitak a ei nu le pate i cih pen America dingah generation khang khat hi a. I tate hih pana piangte pa nai lo, Kawlgam, Malaysia pana hong piangte pen generation, second generation khang nihna hi. I tate in maw, a lang tamzaw ei dan na na vom lai hi. Ei mahmah na bang hi. Na sang len tuan khol lo hi. Na sang len tuan khol lo hi. Tuni in ah khat le khat a kihanthawn, a kigen hi mai ni. Nu le paten tha i san mahmah kul lai ding hi. Tha i san mahmah kul lai ding hi. I cihtak lohnate, i tate zong cihtak lo lel hi. Hih pana suakte thu tuam khat hi. I kampau le i gamtat a kibat lohna, i silh i ten i ngaihsutna kipan, i hanciamna, i hanciam nop lohna cih khawng ahi zongin ah, dena i gen mah bangin ah, tate pen i hopih dan, i makaih dan, hun i piak dan, i piak loh dan, inn sunga i makaih dan le inn pua i makaih dan ci ahi zongin ah, i hihna khempeuh i tate in ah a lang tamzaw ei nung mah hong zui hi. En bel, ulian mangpi a suak pah dingin ah deihsak hi hang, thungetsak hi hang, panpih hi hang, lamen hi hang. Thu ngen ni, lamen ni, hanthawn ni, panpih ni. Ahi zong ei nu le pate mahmah ahi ciang khat i hanciam a, i kipuahphat kei a, i ki-update kei a ahih leh i ciang i tate pen ei sang sang zaw tung zo lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in pate ni-in ah pate kong to nuam hi. Lai Siangtho tawh lut lehang, pa in na tate a hehpih bangin Topa in amah zahtakte hehpih hi. I zi i tate i thu man zawh loh hun, i deih bangin ah i makaih zawh loh hun, haksatna zong tampi tak tuak hang a, ahi zongin ah a hehpih a theisiam veve pate i hi hi. Tua mah bangin ah ei ngaihsut bangin zong kimakaih zo lo, lam kilak zo lo, leitung thu, kha thu hi zong kihi zo lo, ahi zongin ah vanah i Pa in ah amah i zahtak laiteng, ama thu i zuih laiteng, Topa deihna in bang hiam ci-in ah pate in ah i panpih, i zi i ta i makaih laiteng pen eite hong hehpih den Pasian ahi hi ci-in tuni-in ah tha kipia nuam ing. Bang hang hiam cih leh vanah i Pa in ah eite leivui pana piang i hih lam pen hong phawk den hi, hong tel lua hi. I hih zawh lohna, kei a kipan i hih zawh lohna hong tel Pasian. Tua ahih manin ah te naute tuni pate ni-in ah diakdiak pate zahtak pia hang a, vang pia hang a, i pate tuni-in pahtawi hi hang. Tua mah bangin ah innkuan sunga dingin ah Pasian in ah pate pen major role, a sang pen, a thupi pen, tavuan mawhpuak hong pia ahih manin ah pate makaihna, Pasian deihna tawh kituakin ah i makaih nak le i makaih zawh nak le i zi i tate pen leitung thu, vantung thu ah sangpi tung ding hang a, ahi zongin ah Pasian deihna bang makaih lo in ah ei suahtak dan, ei nopsak dan, ei hoihsak dan khat a, ei ngaihsut dan khat a i paipihpih lel a ahih leh pen i lamet zah in ah i tate hong tung lo ding hi, sangpi hong tung lo ding hi. Tua ahih manin ah thasan ding hi hang. I vekpi in ding to ni in ah, tuni in ah pate ni ahih mah bangin ah eite hong hehpih den, eite hong pampaih lo in ah eite hong nusia lo vana Pa nei hi hang. Beisa i tuahkhak thute a phawk zong om ding hang a, nasa in, khial kisa in, zakai lua a ci zong om kha ding hang a, ahih kei leh tua banga ka makaih sangin ah tua ci zaw leng ci zong om kha inteh. Mihing ahih manin ah a hi thei lo ding hi. Ahi zongin ah eite a hong hehpih den vana i Pa in ah tuni-in pate aw, kei a kipan pate aw, a beisa i zi i ta i makaih khelhnate Topa kiang mawhmaina ngen ding hang a, mailam i nuntakna vana i Pa deihna bangin ah a makaih zote i hih theih nading Topa in tuni-in ah pate khempeuh thupha hong pia hen. Nuam ung Topa, na hehpihna kong phat uh hi. Hehpihna tawh kidimin kote gina lo, kician lo, hoih lo, makaih siam lo, siangtho lo, hat lo hi ta se mah lehang, hong hehpih denin, kote hong it denin, tuni ciang dong na piak, nong piak zi le tate makaih theih dingin ah damna nong pia a, panmun pansante hong pia Pa Pasian, tuni-in ah pate khempeuh aitang dingin ah lungdam kong ko hi. Pa Pasian, nangma deihna bangin ah nong piak zi le tate makaih zo semsem dingin ah mimal khat ciat lungpilna, thahatna, siamna, khapilna hong piak kimsak ciat ta in. Tuni pawlpi in ah nek ding dawn ding ka vaihawmna uh ah ka nek ka dawn uh ciangin ah cidamna, ludamna, thahatna le Pa Pasian aw, leitungah a diakdiakin mawhpuak nong piakna tawh kizui-in pate mawhpuak, nute mawhpuak, tate mawhpuak a zui zo, a nuntakpih zo ciat dingin ah mimal khat ciat hong siam in ah, ki-itna, kituahna, kilemna le nangmah deihna bang ka nuntak zawh semsem theih nading uh lungpilna, khapilna hong guan, nekna dawnna hong suaksak ta in. A sem a bawlte, kuanglui kuangsengte khempeuh zong Topa aw, hih bangin ah pawlpi mite ading, nang adingin ah thupha a bawl zo semsem ahih theih nadingin sepna bawlna, zonna vaihna khempeuh ah lawhcin daupaina thupha, nopsakna thupha hong piaksak kimciat ta in. Mong nei lo itna tawh kidim i Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khrist in gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, makaihna, panpihna in tu le tawntung eite khempeuh tungah hong om denden ta hen. Amen.